Tumani bari sokla pa. O boko. Oi. Phaigra de kisa. Tamba. Tamba. Phaigra, phaigra di. Tamba. Bokhorok rok salangmani sahale lumani. Thani kisa narkra dab rok de mano thang nagi gra le. Takle borok mano bo. O narkra buphang tola rogo thang naitung naigra di ba. Ka bokhorok sai tong ha. Oro nok rogo maya khe o yongtwrang rok phano pai tei thwigra di da. Oh. Thang dai tei. Susu, tini ang bo. Oh, kheto lai kisa tangkhlai roi mani ka. Tini ma rod mela. Tini ma rod mela sono le susu toma rok ma khai bo. Rod phro ba ta. Thalwi rok nakra rok ma se bole chini amol. Oh, chini amol bahai nang ka ko. Thalwi selai gw, nakra selai gw khe, ta khai gw mwkhango, kisori silja lai mang si. Ta khai rok khe. Ne hai bo susung khe ta khai sini phor rok ba tu, toma rok wng pai bana ta. Sini phor rok tu sek lai ya sung, bo khe sek na le sung le susu. Tu susu nung pha sek ro manai le toma sung no. Ta bang bo tu pali ya ble. No rok samung bama tong kho. O, dur ko bo khasa se rok roi, tuku thugan si tabok. Ta pali ya. Hingke ba susu chwngno ba norok se hai khaya hwnba. Chwngno tei sek rwnai sibiri khanai bole. O lama digro thang guri nai diko hai nok tong de. Tei se maro nuk sinai tmo. Susu omtai ko loi rok bo berai phai bi hai waisa agi rok. Bo ba ni nogo de berai phai ni tmo nung se thang ma se ine ro ba. Hai susu agi rok la hai tong le berai phai bo ta hai jora lo to berai phai bi hai khe. Thang guri nai di. O yang lama borok amo nugo. Ke susu ke susu nung sek ro ya. Ang pali ya tabok. Amo tongni de. Kha se phalai ni ko te khe. Twi tukumani pore bo. Ang tabok kisa akok ha. Twi tukumu soi. Khaso se nungwi tuku thui tongmani se. Nung mote thangs de bolai. Tak twma rok khai tongma sa lamo. Loi rok ebe lama dik rok de malai mano. Silai bo tong hasi ma thangra mani. Lama dik ni. Ha, mosna kapui thang le sala tini le. Masa bis lagu. Sala. Uri, anjir, uri, anjir, uri. Hoi. Ho, ho. Uri. Hoi. Hoi, anjir, uri. Mang thang thang ba. Anjir, uri. Uri. Me. Me, uri. Me. Anjir, uri. Me. Hoi. Tobrik. Tobrik, hoi. Ini nak kasih leman di sini. Nak kasih leman. Hoi, temang, temang. Bas bagira, bas bagira di. Tobrik, tobrik, tobrik. Bagira di. Bas bagira di. Leng lalyang bo se oro dula mula khe. Ni ang dada ni bazar naga to himwi si ai se tongbai lo. Twmang phai to bu do de burasa rok koloi phailang ta. Ang o su si tamo tini nata lama rok boi sek lain sangko ang sek phailang ko phaige. Bin dara ni bandra si hi to khe ban nang tongma le sek ba. Su si ano tini lama rok narka sek lai hwnwi borok le agi narka sek lai phusarai phuru khe ba. Ang bo lama bo nung sek phailang ko tini o rod det nama bo ma ma sok bono ma bo. Hingke bo hai khe narka ma sek lai phingkhe ba. Bole to pha bin dara ni hin se twi phai khe ba nang le tongma le sek tong la. Abo tini narka ma sek lai phimung sang ya. Hai kero sai tong. Hai pha nang sia kho ko. Ani ur jaga ang narka mai pe ang tai koni romaya. Chu trok le ano u lama dis thang nai din sa hai chu trok ale agi hai narka rok thalai rok sosa rok sek lai phi um tai khe cha lai phi borok le. Third cover hai je ba buini para simo hai bang ble. Posa bak mai ang si, buino kohor kohor bagwi char man si. Hai khe se sek lagi. Kesu cholo lama ko smani sek din sable. Ni chuchu sa hi hai sek nai hai je roi hodi bini. Daran si. Lama ko bo sele sek lagi ne. Hai pa gari rod kothoma tong ta. E oro posa dai tugu. Hingke ba bak sek sek lagi oro ni. Kohor kohor roho jagwi. Chuchulu lama dik mana changkha ang nai philang ko. To phasin parang ya ko buini parang dong bo ta. O buini para ba hai masa masa ke bak maya bagwi kohok kohok ke borok kwbang man bagwi kohok kohok ke rohoi chari ko. Oh, hasi. Roi roi bindara ni. Hingke amo tab roi mar hosna. Hingke ang bindar le lui song ke ba roi roi sidi ko. Mo su su sok ke. Thik ma soi rana ta. Rodi. Hai ya thar. Lang thas dike. Chule ma ma hai sama lama ni do mana hini. Sin parang ya ko hai phano. Buini parang ko. Nok thang sidi. Olo sari dogo nai ni susuno kaha ke sengge. Mususuno gora kha thasa kha bai kha kha ma sing ya no. Hasti.